Intayon pasangbayan ti Apo, saragwen tay ti kankanta tayo, isagot tay ti puspuso, kararaken isip tayo, tapno may kari tayo, nga agdayaw ti Apo. La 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 isagot tay ti puspuso, kararaken isip tayo, tapno may kari tayo, nga agdayaw ti Apo. Intayon pasangbayan ti Apo, sarapan tay ti kankanta tayo, isagot tay ayat tayo, kakabsat ken padaat tao, tapno may kari tayo, nga agdayaw ti Apo. La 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 isagot tay ayat tayo, kakabsat ken padaat tao, tapno May kari tayong agdayaw iti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ti Diyos daw dawaten na, ti napakumbaba, ti napudno nga agserbi a puso. Daytoy ti armas tayo, adumteng. Dumteng to ken kuana, isu ti puon, ti bendisyon, ken grasya nga ipaayin na kada tayo. Iraman tayo pa nga ikararagan, ti special intention ni Joy Carinyo. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dayto na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Datay amin kuna tayo agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kristo mangasikan.
mga sikat, mga sikat. Apo mga sikat, apo mga sikat, apo mga sikat, mga sikat. Wena po mga sikat, Gloria iti Diyos, iti kangatwa, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panag naknakemda, ibunan nagdaka, itanhog daka pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kamken ka gapu iti naindaklang nadayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, sikamaika, kadagiti basbaso ti lubong, kasyan na kami, sikamaika, kadagiti basbaso ti lubong, awatem kadayto, arararawmi, situtugaw, iti makanawang ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, Hesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen.
kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, addaken ka ti amin nga imbag, punwen nakamkad iti panagayat ken ka, pasingkedam ti panakikaysami ken ka, ket taginayunem kada kami dagiti imparabor mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw ti libro ni Sirach. Anak ko, pakumbaba ka ti anyaman nga aramid mo. Ket ayatenda ka dagiti tattao. Amakay ayo iti matang ti Apo. Nagbalin ka na indakla na tao, masapul abagayam ti kinapakumbabam. Tapno paraburan ti Apo, dakkel ti panakabalin ti Apo. Ket padayawan dagiti napakumbaba. Awan ti aga sa makaikat, kadagiti parikot dagiti natangsit at tattao. Naigamerdan iti kinadakes. Adalen ti masiri batao ti kay papanan, dagiti pagsasao ken pangarig. Dumngeg analaing, takayat na ti agsursuro. Ti sao ti Apo. Apo ita kinaimbag mo, inikam ti kasapulan dagiti nakurapay. Agragsakto dagiti nalinteg, agrambakdan to iti matang na. Kantaan nyo ti Diyos, kantaan nyo ti pagdaydayaw tinagan na. Apo tinagan na, agragsak kayo iti sangwanan na. Sa lakniban na dagiti balo, kenaywanan na dagiti ulila. Ikkan na ti balay ti tao analiday nga agmaymaysa. Paragsaken na dagiti balod, iti panangwaya-waya na kadakwada. O Diyos, pinagtudom iti napigsa, ket pinadameg mo manen tinatikag adaga. Nagtaeng dagiti tattaom sadyay, iti kinaimbag mo, inikam ti kasapulan dagiti nakurapay. Ti may basa na adaw, iti surat kadagiti Hebreos. Saan kayo nga imasideg ijay bantay sinay? Amabalin nyo asagiden, akas ti asideg, dagiti Israelita, iti gumilgil ayab nga apoy. Iti sipnget, ken iti lidem, ken iti bagyo, iti uni ti trumpeta, ken iti maysa at timek. Idi mangeg dagiti Israelita ti timek, dinawat da asaan kuman a masunutan. Ngem da kayo, imasideg kayo kadi, iti bantay syon, ken iti syudad ti sibibiyag a Diyos. Tinaylangitan na Jerusalem, imasideg kayo iti naragsak at taripnong dagiti rinibribong angheles, agraman dagiti inaunang anak ti Diyos, ang makipagili sa dilangit. Imasideg kayo iti Diyos, ang mangukom kadagiti amin at tattao, ken kadagiti espiritu dagiti nalinteg at tattao, ang naaramid nga awan pagkurangan na. Imasideg kayo ken Jesus, amang ibabaet iti baro at tulag, ken iti naiwarsi adara, amang ipakaammo kadagiti bambanag, anasaysayaat, ngem iti ipakaammo ti dara ni Abel. Ti sao ti Apo.
Hintay amin ni kanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ni kanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Iti maysa nga aldaw a panaginana napanangan ni Jesus iti balay ti maysa a pangulo maysa a pangulo a Fariseo ket sinisiim dagiti tattao. Napaliiw ni Jesus apilyan dagiti sangaili dagiti kasayaatan na pagtugawan. Isut gapuna a sinarita na kadakwada amin daytoy a pangarig. No adda mangawis ken ka iti pabuda, di mo pilyan ti kasayaatan na pagtugawan. Amangan no adda na awis anatantanok ngem sika. Umayto ken ka tinangawis kada kayo adwa ket kunana, pangaasim ta ited mo day tatugaw ken kuana. Iti kasta mabainan kanto ket kapilitan nga agtugaw ka iti kanumuan a pagyanan. Ngem no maawis ka in kakit di agtugaw iti kanumuan a lugar. Tapno umayto ken ka tinangawis a kunana, gayem umay ka agtugaw iti nasaya at apagyanan. Iti kasta maidaydayaw kanto iti imatang dagiti sangaili. Ta maipababanto ti amin amang itanok iti bagina, ket maitanok to ti amin nga agpakumbaba. Kalpasan na kinuna ni Jesus iti nangawis ken kuana, no yawis mo ti maysa a pangaldaw wenno pangrabii, saan adagiti gagayem mo ti awisem, wenno dagiti kakabsat, kakabagyan, wenno babaknang akaarubam, taawisan da kantumet, ket iti kasta, so papakan danto ti inaramid mo kadakwada, no agpadaya ka, awisem dagiti napanglaw, dagiti lugpi, dagiti pilay, dagiti bulsek, nagasat kanto tadida ka masupapakan, ngem gungunaan na kanto ti Diyos, inton agungar dagiti nalinteg at tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nay nakapsot kasla kailan na bagyo. Good morning. Dayta ka darurod na. Nabiitak pa idi nga na ordenan nga padi. Napangkam nagmisa ti maysa a baryo. Kagapo ta dijay lugar, medyo na ilet dijay dalan. Narigat nga umanay ti duwa nga lugan. Kadayay adda immo na nga masabat mi di agawid kami, adda immo na nga masabat mi nga simreken, nakastreken. Kadayay mo driver, dayti nga driver nabayagan nga nagdra-drive ti papadin, ado nga papadi ti indra-drivean na. Inserrek namet sana silsilawan nga busbusinaan dayay immunan nga nakastrek hamuunay nga adayaw. Kakunak kanya na manong agatras kan aga nakauna isunan. Kuna namet, lugan ti padi dato'y Apo, agpaigid a isunan. Ay, nagalalaan na mo, taga ano mo dato'y nga driver, taga Salcedo siguro. Lugan ti padi dato'y agatras a isunan. Ni, apay nagturay mo, ipanuno na dato'y yung kuna jipay ng panuno. Haan kunak kanya na. Datay kumaangag trabaho ti simbaan ti pakakitaan ti kinapakumbaba, pakakitaan nga siyempre immunamot isunan, mo ang mabalin nga pagatrasin adayo aji atrasan na.
Sa bagay, ya amo maano sino nga padi mo, ti mo na nga nagserserbyan. Imo na nga nagserserbyan na, apay kasi kaputalugan ti padin. Agpaigid da aminan. Ne, maya mati prinsipyo na, ngam siya aka, madi dayay rinak. Kata, adaman na minsanan, ginagyanak nga padi, nasingpet nga padi, gagapot at da okasyon at da bisita, kunan nakadagaya akulait, diyan mo no sino nga akulait mo dagitoy. Kunana, ingkay man bumirok ti kalding ta, parchen tayo ta da pagsanga ili, napandamat. Hindi sumangput da, kunana, di ay akulait. Mano, naggina, Father. Di da pa'y patawaran. Simbaan pa'y ti agpagpagatang. Kunamo di ay padi, haan ang agapotan ni Apo Padi agpagatang katawaran nyo, da kay katimang ititipod no at nayunan nyo kakuma at kakaasi nga nagtaraga. Unless na voluntary tada ko anak mayat, nga mahaan nga da kayo timang gondaway. Haan nga da kayo timang mangusad yanagan ni Apo Padi. Uno daddo mga min. Datayo nga Ilocano launay. Nagpatag ti title kada tayo. Adda DJ hantay nga maikat nga ugali nga i-identify tayo, di bagbagi tayo. Nagsinabit di motoryo, wanulugan nyo kaanak-anak ti Kapitan Ijay, Poblasyon Norte. Anya ko mati koneksyon, di dong parkin ta kaanakan. Adda uncle ko nga pulis. Awaray man ka uncle mo nga pulis, ka nagdong parta nga ron. Anya, bibiyang di po uncle mo nga pulis, baka ungtan na kapay Iso nga dahi no daddo mga min, adda sakit tayo akas diya, adda dahi tayo medyo i-identify tayo. Kitaan nyo, no, dahil eleksyon, pao ni Apo Tanod nga tao ni Kapitan ka, kunam no agkampanya ka, kasla ison ti Kapitan. Isyak ni Kapitan ti kwa. Jak amo no nangalalaan tayo dahi nga title. Kuna ni Apo Jesus, anyot na pasamak namin, napan nakipangan, idi palpaliiwan dagiti tattao isuna, nakita na dagiti tattao, ti kayat da nga pagtugawan, iji natanok nga luglugar. Kaslada mo ilakan niya tayo dagitoy. At damay sa nga parokya nga nagyanak. Adda pay aramidan da pay laeng kultura daga po ta native nga kakabsat tayo dagitoy. Begnas amoyo ti begnas. Go. Da kay lang nga tagadtoy, da kay nga tagababahan nyo amo ta rich kids kayo. Begnas kasla kumano daytay agyaman da nakalpasan ti panagaapit, di maysa nga ili wenno gimong agyaman da agtatadek da jay agpartida manganda amin agaayam da agraragsak da agprograma da begnas pagyaman ti apit. Basically pagyaman ti apit. Kita taga po tay nayabandak nga nagmisa won mayatmat. Apo di malpas ti misan kay erugidan ti programa dayjay mot stage dagiti puli dagitay lideres da mamayor sa sanggunyan may maestro adda amin Father adda to gaw mot taoy un mayor agore ka may kataw adda to gaw mot taoy ijayak kano abay na kitaok dagiti kakadduak nga papastor ko adda ayan ti bato nga agtutugaw diyan ti tuping nga nakasalong kapi maasyanak ituya ko Baina ka may ita datoy mo dagiti kakabsat ko nga papastor mo iyan nakaklerical da pay ka makonsensya ak mahaan ko. Ituya kon mangantay tulatan. Ada kasjay di jay no daduma adda kasjay nga sumsumrek. Adda kasjay nga umaykan niya tayo. Adda di jay title no daduma nga mangbalbaliw kada tayo tinakasaksakit. Tijak maawatan nga sa person, no naggapo, ala ko napalugudan kamet, naggapo ka nga padpadak ti awan di awan, marigrigat. Into no, pinaraburan na ka ni Apo Diyos nga imangat jibiyag mo, agbaliw maamin puso. Nakaadal ka, dagiti daduma, nakapandamo ti balasiw taaw, imimprove mo basit. Agbaliw. Kinagrigat nga panunutan. Kati ibagbaga na dito ibanghelyo ni Apo Jesus, addaang kaman ti turay, addaang kaman iti adal, naparaburang kati sa nikwa.
Adda ang kati posisyon, ti berberuken na, uray da ito'y ibanghelyo, kas ano ti panakilangan mo, kadagiti kakabsat nga awanan. Isugarod nga nagbayag nga imbaga ti simbaanan, hindi pa ilaang renewal of the church. Anya ti ibaga na preferential option for the poor. Maibang pangruna, dagiti na panglaw. Church of the poor and church for the poor. Hindi maadalan may gamin dito ka, hindi maawatan. Preferential option for the poor. Napaya nga maawatan, ngamin, I myself, siyak ngamin, marigrigatak. Awan ti option ko nga pa, mapara ka dagiti na panglaw, ta siyak nga mismo, di makelak nga, marigrigat. Taapaya, dagiti gamin na panglaw, no dadumahan, da pa'y mailaban ti kalintiganda, nabati ko na tayo. So nga ti kunana ni Apo Isus kinday tinangayab nga agpasken no mga mangkwa ka kunana no magpakan ka haan nga dagiti baba na nga kaarubam haan nga dagiti adda antikwa kunana anya ti ayabam na panglaw lugpi pilay bulsek tano ti ayabam kadagiti adda kaya na masupapakan da kanto ngam no dagitoy titulungam handa kanto pulos maya supapakan kanya ti gunggunam ti Diyos to inton panagungar dagiti natay gunggunaan na kanto isugarod nga no agay-ayab kayo nga umayak makipangan kaya takmet ngam no dadduma no adda dress code na kala maariya ka marigatan na nga may makipangan no nya tibado tayo ka long lives nga nakakurbata apo na panak nakipangan ko na perme nga konsensya ken dinardaras ko pimanaw ta apaya nagmayat naka-aircon apo di lamisaan may tikot sara may nagpupuskol nga nakabungon ti tiso di plato may marigatan nakpay mangibaliktad ti kapuskol na kita agdagijay kakadwak nga mangan apo nagdadakkel ti bagda nagatitidog ti kurimat palabanan ti kurimat matmo datoy kasango kon kas anong orti panangan mi ta kuno da kam timangan ka siyempre marigrigat kam garod minasa mun aka ali di makanya tayo ka kametemon te isuda mo ka apo mangala da batik ka batti-battit la jak ammo mangan ti kasta ko na jak ammo ti mangan ti kasta daytoy loktan na ba si soft drinks na ka tama na kasalsedon sa dagitaw maariyak man dayari inak no kasjay nangruna ang kitain nyo dayayon wala ni Apo pa di nakatutok ta electric fan wow nagiimas ta kanin na kitaem di platom nagngina kitaem jirwar Apo agbasbasuyak tay paper plates di na pala ingkot-kot sara na tukulan da tay kay kot sa agkam-kamot to, nagababanton di apan na ikakaod ta. Kasi kakada ka di nga, wow. Mayamot, sinot ipang pangrunam, preferential option for the poor, nangruna no ti makitkita nga pastoral leader nga mga yabkanyak, nagimas di kanak, nagadok kanak, umayla sumirip, dagitay ubing nga agbukbutag, ijay kay ruar, oy, ish. Haan nga pleasing di jeri enak daya haan nga natarus. Oray ano mapanak ko mga mutibang ko, ado gagayam ko mga adad tabang ko, adda ka pay lajerwar, Father makadto yan. Itinay, adda pay danum mo, adda pay kendim. Piman dagitay umawat mo't iti purpose kada ayoda da ka mano nga karikusan ija highway ito gawdala nakapudpudot ijayin ka dada jeng agmukmukat ka lumabas niya po padi ka wow hello sana all kung kunada sana all kung kunada ka is it bad nga maadang ka ti position no is it bad nga maadang kamot no naparaburang ka ti adal no dakes ka din no na daang kamutisan ni kwahaan. Titis-testingan na dayjay pusom uray no addaang ka. Titis-testingan na dayjay pusom uray na paraburang ka. Ta nagrigat nga panunutan. Uray da kami. Di makelak nga marigrigat. Kasi ikarkarigatak nga haan. Nagrigat nga ibagak nga, siyak ti paday! Awan ti masurot siyak.
Nangalaam mo tilaing mo maapo padi mga sikala ti masurutan. Gapo tapadi kan apay pagarup mo apo mono la amin mga kaaruba mo haan met haan ama adda anak kaadal adda aamuda kin adda dignidad da gapo tapadi kang kakaslamot si kama amin ti masursurutan. Adda alaing da. Kanomno mo ata okay la kumamo no. Dimakkel tayo nga mayat ti biyag na ngam no padpadak nga nagkarkaramot mo laang sa pagkatapo idi nakaramanan kang ima I can reconcile nga adda kas jay madi kani Apo Jesus kas jay ti bagbagana no na awan ti addaan kin awanan adda mo dagitay padpada nga awanan kala di driver nga kunak awanan kami met natangsit pay laeng magapo ta driver ti padi. Sa Kristan nak ni Apo padi, unang naglado ka maagriing. Alang nga dito, adda pala title na nga ngumato. Adda man naman, adda may sa nga parokya, ang kanayong ko nga example ngamin, adda mo dagitay tao gamin nga nalakatulungan, adda mo dagitay nakarigrigat at tulungan. Imay da, Apo, pangasim man. Apo, nag-aamo da nga rod. Kasla karnero no, daytay ko. Apaya, agbasa dati, Apo, kani pa nag-enroll. Apo, laman. Kaina, duwa nga anak, duwa nga Apo. Ay, kasdi, aya, alaw, ang laanusan nyo, pagbibingayan tayo ti adda. Nasiputan di para luto. Abi nga inikam, Apo. Kaan at kakaasim mag-enroll damit. Kaagbasbasa da, ay Apo, amum la ko madagita, apay sino dagita, basta maamuam to. Kada na pang ko kinita di kandon, Apo nalabsak idadada di Jollibee, nakamaksipil da mo. Nagsisilap mo tiro, ay Apo ka talaga, no, kita umaji puso, adda aji tayo mo nga marurod. Ngam ti intention ko, kunak ti condition ko, di bagi, ti intention ko lang tumulong. Uray mangluklukon, hanggang nga problema no manglukloko, ti intention ko tumulong. Makapasakit mo't Nga kasdi mo't ti makitam, nga balingatan basta pagbasa mo nga taak, baka ti basaan damot ka cosmetics at prinaktis na jay, nagmaksipilkin ni inana nga Iso nga no daddo, makitkitaan na jay puso, uray da kayo, Pera de los Buenos. When you give gifts, di mat numangted kayo ti sagot no daduma ka adamag kategori na. Damat. No mestra di ikam ka, medyo brand new mat. No ni kumarim nga medyo may kay mo ti ikam ka, di bag nga ited mo ka, wow, adda pay la price tag na mat. Nay, mari nagapuak di Thailand. Kaapaya nga no di ikam ka di kaarubam nga agkam ka matagaputan na sulat ti murdong ti pagay ta na panagkamus. Apay nga iso regalwam ka, manang bag mo usaram tong Christmas, apay nga may sa ima na, dagtao nagtabag ta may sa idait munton. Apay nga da kategori na di regalo tayo. Ang kitaam ni kumpadrem ni kumarim, regalwam di anak na. Gaputa may kaymat. Yung kagumatang, itid mo nga nasayaat. Ngam na dagiti kaarubam nga awanan piman, di da pa'y makagatang, tay ayam da kasulbatana, kin kapi ijay waig. Ni alain nyo da ito, mayat magkanya tayo nga Pilipino, ta nahilig tayo tinaglausan, di mat? No na medyo mayat jibado na kaitid mo, ang maya mat. Ni alaam da ito naglausan, dagi jay apok, ay ayam mo, wan. Munmunye ka awam mo ulo na apay pugot nga rod mo di ay ayaman di apo na nene awam mo ulo na kasano nga rod mo may samot ti iman na nga rod datamon mo apay ang ka nga apay nga da kategori na di jay sagot. Uray ti respeto paliiwan nyo. Siyempre no official no padi apo daap kompleto respeto dayta no di adal kompleto. Apaya nga, bumaba di respeto, numapan ka dagitay padpada nga awanan.
Apay nga kumapsot di respeto, no, mapan kadagitay kakabsat nga awan ti lablaban na. Amuyo ti kadakkelan nga pagibasaran dayta, no nalpas ti okasyon, no ni Apo Padi ti agawid, Apo talo nga tupperware di ited na, umay da ited, da kayo kakaasi kay nga giduldulin. Ni Apo Padi ka, Father, kukwa. Kaping hanga kas di mo ti ited mo di ka arubong, nangalaman nga, manala, nakitak nangalaman. Kaping no ni Apo Padi kay kamapay no di ka arubong kay ichis-chis. Agpapada mo nga mabisin. Di jay. Uray ti respeto. No daduma ka according to ipanangipagarup tayo nga status ti panagbiag. Ti ibagbaga ni Apo Jesus. Adda ang kamangkin awanang ka regular man ti biag mo, di jay pusom ti berberukan na. Kas ano nga marina nang runa dagiti awanan lugpi, dagiti awanan ti balay, dagiti kakabsat tayo nga awan ti kanen, nga adda ni Apo Diyos gapuking ka. Haan nga gapu ta addaang ka. Haan nga gapu ta awanang ka, ipagarup mo ka, awan mo maited mo, haan. Tano dadduma, dahi kinatangsit tayo, no dadduma na nga, dahi nga adda kultura tayo nga agpangato. Iso nga no makiamammo kayo no dadduma, siyak ni Rupo Abaya, ada uncle ko nga General Abaya, laglagi pam, oy, am-ammom. Anya, bibiyang ko matahanak pa kabagyan. Sino di bisita yo, oy, ado nakaadal nga anak, dakkel ti balay da. Apay balay ti may bimisita. Tao, how we treat others, how we treat people, nang runa dagitay awanan ti gaway. Kunana ti libro ti Sirak. Kunana ni. Awan agas a makaikat kadagiti parikot dagiti natangsit at tao. No daddo magamin ka hantay mapupuutan, ngumat nga to tumang tangsit. Naglakati agawis ti pakan, naglakati agawis ti padaya, naglakati agpasikat kadagiti padam nga makapasikat. Nagrigat ti agawis kadagiti kaarubam nga awanan. Ni Santo Papa, the other day, basta dito nga week, nag-dinner isuna, nang host ti dinner iji garden. Garden da, ti inawis na dagiti agpalpalama, dagiti homeless, dagiti awanan, haan nga dagiti dignitaries iji Vatican. Dagiti inawis na. Kati ibagbaga na dito kakabsat, haan is not haantay ulitan tayo, hantay nga basol no addaang ka, hanga basol no addaang ka ti position, hanga basol no addaang ka iti sanikwa, hanga basol no napagasatan ka ti naparaburang ka, ti salsaludsoden na sa dinno ti pakaikapengan day ta pusom. Sinno ti pagturturungan day ta pusom. Ti kunana ka no ikamlaeng dagiti makaitidking ka, anya ti magunggunam awan. Ngam no tulungam, ikam dagitay padpada nga, haan nga makaited, tinto Diyos ti manggungguna king ka. Tinto Diyos ti mangparabor king ka. Iso nga nagapalagipan tayo mo't akakabsat, no naparaparaburang ka, very good. Ipapatim di pusom nga mapan ka dagiti tattao. No naikang katinisangsangkayan nga sirid, very good. Grasya ni Apo Diyos data, itulong mo kadagita, nang runa ti awanan. No naikang ka ti adal, very good. Usarum data nga mangitanok kadagita, awanan. Dagitay nakapsot, dagitay awan ti gawgaway na akakabsat tayo. Taapaya, dagiti kong kunada nga maawagan nga pudpud no nga anak ti Diyos. Dagiti kunada nga magunggunaan to. No kaano hantay nga ammo, ngam no iso ti agtartaray nga wagas ti panagbiag tayo, maawagan tayo datayo ati maawagan nga napudpud no nga anak ti Apo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin,
anamarswa iti langit ken daga, mamati akmet ken Hesus Kristo abog nga Hesus Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios, nagtao di ti ama ti sakbay ti Dios ang nagtao di ti Dios, silaw ang nagtao di ti silaw, napaypayso a Dios ang nagtao tinapaypayso a Dios, naianak saan anaparswa, Dios akas metlaeng iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapu. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritus, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat. Ket situtugaw ti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Met Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyakyak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Hintay umararaw iti ama tayo ana ilangitan, nagbalin ni Apo tayo nga Hesus Kristo apagwadan ti kinamanagayat, kinamanang nga asi, ken kinapakumbaba. Dawatin tayo ta isurot tayo kumamot ti puso tayo ken kuana iti pagpatulad na ket iti tonggal panggep ko na tayo, Apo si katikamang ken sariked mi. Ikararagan mi ti sibubukela simbaan, mataginayon kumati anep na mangirakurak iti ibanghelyo ti kapya, ayat ragsak ken kinapakumbaba, dawaten tay iti Apo. Ikararagan tayo met, dagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo, nang runa ti presidente tayo, tasi papakumbaba kuma, amang ipagna, ken mangipatungpal ti tarigagayan tayo apan nagduras ken talna, dawaten tay ti Apo. Ikararagan tayo met, dagiti mauawanan, may kuskuspil, ken salsalumi na iti kagimungan tayo, tapno iti baet ti kinapanglaw, ken riribok, agtultuloy ti napakumbaba, ngay nanamada iti Diyos Apo, dawaten tay iti Apo. Ikararagan tayo met, tigimong paggargarawan tayo, taywaksi tayo na maminpinsan ti panagpipinangas, panagiinapal, ken panagdidinadael, tapnog tayong titalinaay, ayat ken ragsak iti disidong tayo, dawaten tay iti Apo. Ikararagan tayo met, dagiti minatay tayo, tamawat dan ti sagot ken gunggunat, yagnanayon aragsak, dawaten tayo iti Apo. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Amami anaimbag unay, agtamed kami iti sakaanam amang yarungaing kadagitoy nga ununnoy mi. Dawaten mi tapat gam dagitoy tapno agbyag kam amakaayayo ken ka. Dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi.
May datun tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kadapo ta daytoy a sakripisyo gunoden na adi agresat ta pamindisyon mo tapno ibunga na ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno unay may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo ni santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Taiso gapo ti panangaasina iti tao ana egamer iti damka kinayat na tinagpakumbaba pinaiyanak iti berhen nga ina ket babaen ti panagtutuok na inispal na kami iti patay nga awan tongpal na ket babaen ti panagungar na imparabor na kadakam ti biag nga awan inggana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na parswa. Ti langit kandaganap no, dahay ti pakaidaydayawa, usana iti kangatwa. Madaydayaw ti umay usana, usana, usana iti kangatwa usana, usana, usana iti kangatwa. Pudno nay Apo abiig ka akina santo ket sika ti gubwayan ti amin akina santo dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Astamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal
iti daytoy at tinapay mangan kami ket iti daytoy akalis uminom kami iparang-arang mi ti ipapatay mo Apo aging gaiti yay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan kat parayrayom tayat na anadyosan laglagi pemmet ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pempay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga makikadwa kamto kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namain mi, kan iti yaay na Yesu Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukan niyak ti tedko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararwa.
Dalaw po'y unay abiyag ko, nasikalain Apo, tiyang makatulong ko'y numo. May ani ka man, O Diyos ko, nabulok ko na. Pagpasagarut ken ka, tawan sa bali di mananamdaman. Aragupen na garut Allah, sakmay nga inak may wawa. Sagap garut ken ka, tawan sa bali di mananamdaman. Aragupen na garut Allah, sakmay nga inak may wawa. May kumati ka man, Diyos ko, lalo ko'y unay abiyag. Nasikalain Apo, tiyang pagpasagap ngarut ken ka, tawan sa bali di mananamdaman. Aragupen na ngarut Allah, sakmay nga inak may wawa. Pagpasagap ngarut ken ka, tawan sa bali di mananamdaman. Aragupen na ngarut Allah, sakmay nga inak may wawa. Kumararag tayo. Apo nakiranod kami iti padayaan na ilangitan, ipaay mo ka di tada iti panagkumulgar mi parayrayan na dagiti puso mi nga agserbi asi aayat ken ka ken iti padami a tao gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kalpasan ti nasantuan a misa maaramid tay binulan a meeting dagitay leaderes tayo Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Minsan, pag-awit ay asikapap